Сибирскэйгэ сылдьыбытым. Курдугум кырдьык ыраатта эрээри бу иккистээн Самараҕа хайаан да барыһыкпын, бардахпына наада диэн кэлбитим. Бу компанияҕа мин олунньу ыйын быйыл олунньу ыйыгар киирбитим. Продукцияны хайдах үчүгэйдик үөрэтэн баран санаатахпына миэхэ сөп түбэһэр эбит диэммин атылаһан олунньуттан иһэн барбытым. Иһэн аһаан барбытым. Кырдьык үчүгэйбит. Сразу миэхэ бу день-ночь продукцияны сиирим кытта сразу миэхэ энергия киирбитэ. Наһаа хайдаары ис-иһиттэн чэпчээн хаалбытым. Сөбүлээбитим, утуйарым тупсубута, онтон сыыйа давление олох түһэн оннук наһаа улаханна суох этэ эрээри билигин 120 оҕоҥ сылдьар. Вот. Уонна омеганы ылбытым. Омега, неоинулины испитим. Омеганы олохо билээммин иһэ сылдьабын. Олоххо дьүппэхэ. Кедровитины испитим. Вот. Онтон ити уже түөрт продукция буолла миэхэ туох туох курдук обострение курдук биллибитэ. Особенно бу голеностопнай хустаабын биир аатаҕым диэн особенно олох уонча хонукка олох наһаа күүскэ соҕус ыалдьыбыта олох биллибитэ. Онтон тулуйдаам диэн көрдүппэтэҕим аһыырым тохтоппотоҕум вернее аһаабытым курдук иһин биир аһыйдьыбытым. Онтон бүтэбрейни холбообутум. Онно головокружение буолбутум. Эмиэ неделя курдук. Хайдаары икки курдук баяттаҥныыр курдук хааман хаамар буолбутум. Онтон эмискэ чэми бүтэн хаалбытым. Блин, наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Бу маннык охсунан уруккуттан айанныгыт дуу Ну, айанныырбын сөбүлүүбүн, конечно. Сөбүлүүбүн. Һынньана онно-манна кыайан. Һынньана ин онно-манна барар этим. Сочи, Абхазия диэн эти последний раз барар этибитим 16 сылга ду. Онтон бу ырыга интересно тулуйабын, тулуйбаппын ду диэн. Ол гынан баран бу продукция наһаа үчүгэй. Компания эмиэ үчүгэй, оттон туох туох диэхпин довериены внушает диэх. Вот инньэ гынан ити сразу Турушев куоракка кэлэригэр олох баран ол истэбин диэммин оҥостон кэлбитим. Хаандыгаттан. Онтон таксинан айанныыбыт 6 час айанныыбыт биир кэнниһэ. Вот онтон Ол кэнниттэн эмиэ дальше аһыыбын, билиҥҥэ дылы аһыыбын, көтүтэр санаам суох, вернее тохтотор. Вот. Онтон дьэ быһаарыннаам бу семинар, семинар Самараҕа буоларын истэн баран барыахпын наада диэн. Барыахпын наада президент бу туох компания президенин илэ харахпынан, кулгаахпынан истэн, көрөн истэн кэлиэхпин наада диэн уонна барайдыахпын наада диэн Тугун хаама-хаама астынныгыт? Кырдьык наһаа тэрээһинэ туох үрдүк таһымнаах. Олох, конечно, элбэх киһи кэлбитэ эмиэ впечатляет. Аан дойдуттан кэлбиттэр аҕай. Киһи элбэх. Уонна президеммит ылайбатыттан, энергиятыттан наһаа сөхтүм. Олох бодрая сүрдээх. Тыла-өһө мааны, кырдьык просто сөпкө кэлбиппин диэн олох хотя үрдээн ити бириэмэбит игин разницалаах буолан чуть-чуть ырхатан ыллым эрээри син биир ону тулуйдум барытын. Вообще инньэ гынан улаханнык бу улахан мероприятие сылдьыбыппыттан дьоллонон иһэбит, төннөн иһэбин дьиэбэр. Уонна буолла, конечно, улахан сыал, сорук оҥостон төннөн эрэбит. Биһиги кыргыттарбыт, бриллиант кыргыттарбыт эмиэ ханаалларын истэн, уонна барыларын көрсөн, көрөн-истэн наһаа астынным. Үчүгэйдик биэбэйдии сырыттылар. Инньэ гынан тиийэн баран кырдьык үлэлээтэхпинэ хатанар эбит диэн. Ону ити гостиницаҕа түспүт кыргыттарым эмиэ миигиттэн эдэр бары плюс алтон диэххэ. Онно хаастаах кыргыттары кытта олорбутум. Инньэ гынан киэһэ мероприятие кэнтэ кэлэн бараммыт кэпсэтэбит. Уонна бары биир санаа курдук биир то есть да биир санааҕа кэллибит тиийэн баран күүскэ үлэлиир эбиппит. Уонна кыргыттарбыт курдук бриллиант булуохпутун наада эбит диэн. Оннук Үчүгэйдик. Галина биир сылын уже оҕуон сааһын туолар онно көрүҥ эрэ хайдах она выглядит эдэр көрүҥнээх наһаа позитивнай олох маннык курдук барыттын биһиэм оннук кэтиибикки диэн баҕа санаалаахпыт оттон бу аспыт биһиэхэ кырдьык олус көмөлөһөр онон бары быһаска кэлиэххэ амсайыахха онтон бэйэбит чэгиэн турукпут диэххэ Сахабыт сирин дьонун ыҥырабыт онтон Галиналаах эмиэ Хаандыгаҕа баран үлэлэһэллэр буолуо дии кэнниттэн үчүгэйдик өссө дьоннорун кытары онуттан биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэхпитин баҕарабыт. Махтал.